Bulinaw! Minsan ako ang walo, sa may bulinawan, bulinaw na ang lalapan, ibaliya sa kaluhan, ang gusto na kanya, iniaamon, pamilihan, iniaamon, o linunan, magtitilawan. Pre, mamulinaw na ta! Naabot na si Papa gikan nanguha og bulinaw. Pa, daghan kag nakuha nga bulinaw? Ay, gamay na lagi na. Ma, pa, muundang ko sa akong pag-eskwela aron matabangan tamo ni Mama sa pagpanarbaho. Ayaw jud pagyonan na anak. Kay kanaan jud ang edukasyon ang among mahatag namo sa imong papa. Padayon jud sa pag-eskwela anak ha. Kay giyahan ra jud ta ni Senior San Antonio di Padua. Ayaw ka balakang, Ma, pa. Kung ako'y makagraduate, kay hatagan tamo og dakong tindahan nga puno sa bulinaw sa merkado. Wow! Mauman ka na anak. Tara, magbulinaw na kita! Senyor San Antonio de Padua, salamat sa grasya nga imong gihatag kanamo. Panalugdi ako sa akong pag-eskwela kay kining tanan para kini sa akong ginikanan. Ma, pa, graduate na ko! Congratulations anak! Og nagbuong yun ang atong pagpaling kamot! Ma, pa, ang akong gi-promise ninyo nga dakong tindahan nga puno sa bulinaw. Salamat anak, ug mao kini ang bulinaw sa pagsakripisyo ug pagbaling kamot.
Vincent, number